Zoo os cov phooj ywg, ntawm no ces yog Maiv Nyiaj ne. Koj me ib tag Nyiaj. Ntws tawj pes kev Maiv Huab kawg kawg. Tsaus ntuj, tsaus ntuj. Ntawm no yog Maiv Nyiaj os, wb hu mus nrog Maiv Nyiaj tham. Ntag. Txawj pes kev. Nyiaj, Nyiaj. Nyiaj pais ua cas koj lub tsaus ntuj ntawd pom kev ne nyab ne? Tus teem tau li yam pom kev yam. Zoo no ha. Nyiaj, Nyiaj. Na, pom kev nws mus tau tag loj li tus ib ntawd pom wb. Hlub, Maiv Nyiaj niam, sab npais di Maiv Nyiaj niam. Cab es. Koj puas nco av peb yog? Maiv Nyiaj koj me hluas khi los no. Yog txawj puab tus ib ntag. Txawj puab tas yog lawm. Ntsis hlub yog. Koj puas zoo siab? Zoo kawg. Zoo kawg los? Maiv, me ab Maiv Nyiaj. Maiv Nyiaj. Maiv Nyiaj niam. Pham pham yog pom kev yog. Pham. Lwm es hnub, lwm es hnub nws es tsis loj zoo dua Maiv Hlau thiab yog. Nws xav xav av, nws xav av nws nyob tsev. Pom kev, pom kev nws, nws muaj tsheb caij tib si los. No pom kev nws, nws es zoo nkauj li kuv thiab yog. Nws mus tau zoo lawm cov phooj ywg, nws mus hais hais li. Zoo lawm tab sis xiam rau qhov tus Maiv Nyiaj nws ntxim hlub li. Ua yus tus me nyuam ib zaug yus nco nco xwb. Hais hais li, tus txawj pem kev os. Ua li ntawd ib ntag yog. Ab Maiv Nyiaj, txawj pem kev os. Qhov ci ci dawb dawb ne. Txawj pem kev zus ib ntag. Kawg ntsis mus nkag qab txag no. Keej keej lawm. Keej keej os, kuv es cov niam laus, kuv tus Maiv Nyiaj twb no twb pais tau zoo me zoo phom es nej siab lawm. Ces kuv tseem nco ntsoov kuv tus ntxoov pom los cov tsis tub heev. Nco mas tab sis yus twb hlub tsis tau ne, yog yus tsis mus saib xwb mas koj niam, lawv twb tsis kam rau yus ne. Kuv tus Maiv Nyiaj, Maiv Nyiaj. Nws ntxim hlub yog pom kev yog. Nws ntxim hlub li es Maiv Hlau thiab yom. Lawv nyob vaj tse zoo zoo, pua tas koj lauj li no xwb na. Lus dab 50,000. Nyiaj. Npawg 50,000. Keej keej lawm. Loo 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 ntag. Loo loo, lub khwb, lub khwb, lub khwb no na ntag. Lub khwb. Lawv thaij cov co, saib lawv cov co xwb os cov phooj ywg. Nws ntxim hlub li os pom kev. Maiv Nyiaj mas tus qis tau ntees ho cov haib xub ib ntag. Nab puas luaj au nws me pes ko lawm mas lawm na. Nyiaj, Nyiaj, npog hub me li lawm. Nyas dawb paug xwb, tsis muaj xam nyas zoo, xam nyas npo di. Yog Maiv Nyiaj hu nyaaj lawm no, hu nyaaj lawm. Twb thooj li Ntxoov Pov, kuv es pom mas kuv niaj xav li kuv tus Ntxoov Pov tseem nyob no ha. Yog. Ntshe mas ntau no nyob twg pw na ha. Rau cov niam tais saib, yog thaij Maiv Nyiaj rau cov niam tais saib. Maj maj no saib nws tsis paub hais lus Hmoob, nws hais lus es Pawj, nws hais lus Pawj nws tias maj maj, tsis maj maj ntawd es, tsis maj maj ntawd. Nyiaj, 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 lawv zoo na, kuv tus me ntxhais txhob muaj mob. Hawb nyawj dim dim, npawg Hawb Ces dhawb pem mas ne, me mas vaj hawb. Npawg Hawb Ces dhawb pem na, hawb yuj dim dim ne. Kuv tus nai es loj loj es nrog me nrog phauj nyob twj ywm na. Yug no phoj no mej dim dim na, daib phoj daib mej has has luj lawm. Txawm tias nws es me tu tsis tau nws los nws es txhawb tu siab na. Nws ntxim hlub yam phauj Kiab yom. Ntxim hlub tas tas li lawm. Thooj thooj li Ntxoov Pov thiab. Yog kawg, thooj Ntxoov Pov thiab Maiv Nyiaj os. Maiv Nyiaj nab has os. Kis khaub los vaj es. Kis es khaub los tsis tau kis na. Luj. Kis khaub los tsis tau kis. Phov mas kom ub mas, mas npau pwab lawm, mas npau pwab lawm. Nyiaj, Nyiaj, koj puas tau kis khaub Nyiaj? ທາງນີ້ເປັນແມ່ຮັກນະ ທາງນັ້ນເປັນພໍ່ແມ່ລ້ຽງແລ້ວ. Phauj Kiab yog lwm es hnub nws loj ces nws sexy li kuv thiab yom. Sexy mas. Maiv Nyiaj sexy, Maiv Nyiaj yaj kis na lawm los Maiv Nyiaj. Maiv Nyiaj yaj kis khaub los pom. Maiv Nyiaj yaj kis khaub los pom. Mas wb hu mus nrog Maiv Nyiaj tham tais, koj zoo siab los koj chim siab los? Zoo siab ntag. Es yus tham tais no yus puas muaj qhov ua rau yus kaj siab los yog ua rau yus haj yam nyuaj siab? Twb tsis nyuaj li thaum yus tsis tau pom nws. Yus pheej xav tias nws nyob li cas li cas lawm no yom. Ces nrog nws tham tas ces yus zoo siab los. Thiab mas kav liam yus pom tau tias lawv niam lawv txiv hlub lawv tshaj yus ces yus ua ib siab mog. Koj tsis pom phauj yeej pom tau kiag li na, phauj yeej pom tau kiag tias txawm tias coj tau los nrog koj nyob, neb ob niam tub nrog phauj nyob los phauj yeej pom tau tias ntshe phauj yeej hlub tsis laib npaum li lawv hlub na. Es ua siab na, rau qhov tias yog phauj tsis muaj ib tug me nyuam li no mas phauj hlub laib os. Tab sis yog phauj muaj phauj cov coob coob no ces phauj tsuas hlub ib yam li phauj cov na, ho lawv tus ntawd lawv hlub tshaj phauj hlub phauj cov lawm ne, koj hais puas yog? Ces phauj tsuas hlub tau ib yam li phauj cov ces ib chim ces ua noj qhob noom ces phauj kaug tus kaug tus. Koj hais puas yog? Tus no los yuav yuav nyiaj, tus tas los yuav yuav nyiaj ces koj faib txog nrho rau lawv ces yawg twb ntau ntau lauj, koj ib leeg pub 10 leej siv ne yom, koj hais puas yog? Ces yus tej thaum ces yog lawv noj ntau zog ces yus cem thiab lauj no ces nws yeej muaj kev ntxhov siab zog es nws nrog ob niam txiv mab daum ntawd nyob. Ob niam txiv mab daum ntawd mas mej phob mej me ntawd mas nws xiam tib qho tias nws tsis yog yus haiv neeg xwb. Yog, nws yog neeg mas nws tsis hais yus lus xwb. Ces no yus hlub npaum twg los yeej swb ob tug ntawd li na, koj puas yog? Rau qhov tias phauj muaj phauj ib pab coob coob thiab na, ces phauj hlub neb npaum li cas los yeej swb es ob niam txiv ntawd hlub li os, rau qhov tias lawv yuav me nyuam tsheb los nres rau nws caij lauj, lawv puag nws lauj, lawv tu nws xab aj lawv nyob tsev pua tas kauj lauj ci nplas xwb. Lawv muaj nws tib leeg ces lawv tsis muaj tus twg yuav los khawm ne yom. Ces lawv khawm nws tib leeg ces lawv hlub hlub nws xwb mej. Kav liam, yus twb muab txhaum rau lawv ces yus txhob muab nco tag tag tsam yus thiaj tsis vwm os. Saib nag hmo koj twb yuav luag vwm sav. Koj twb tias, phauj, kuv ib ce tsaug tsaug lawm no ne, cas kuv ib ce looj looj ne, na has koj hais na. Yog koj saib ces koj nco txog koj lub neej mos ces koj thiaj li ib ce looj tas ces dhau qhov ntawd ces tes taw lem os. Phauj twb ua ntawd dhau los hos, thaum ub phauj muaj ib zaug es yawg laus cem phauj es phauj chim es phauj quaj es phauj cov ntiv tes no sib qhaib tas. Koj puas tau ua ntawd ib zaug li? Yog xav luag, mej yog thaum twg yus chim toj chim lawm ces koj quaj koj cheem tsis tau koj tus kheej ces koj ntiv tes ntiv taw lem tas ho koj cov yaus. Ne, mob qeeb nkag puas yog? Ntawd kuv thiaj tias kom no yus tsis xav tias hnub no thov seb yus ua cas es yus thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab thiab yus yuav tsum no hlub yus tus kheej no nawb. Yog yus tsis hlub yus tus kheej lawm tsis muaj neeg hlub li mej, yus tus kheej ces ntawd, yuav cas ploj tau hais tsis nyob hauv yus lub hlwb txog hnub txoj sia tu mas mej. 10 phav muab tso ntawm rooj koj. Ces txhob tu siab thiab. Ub, nyab nkawd nqa mov nqa zaub los thaj hauj sam lawm. Cas lwm na, cas ntej hnub twg koj chim siab muab koj tso quaj ib zaug rau kuv saib. Nyob rov qab muab tso koj quaj no xwb mos. Twb kom yus lub niag neej, yus niag neej, tej lub niag neej es txaus tu siab. Twb tsis txaus thiab tsis yog quaj tas li. Tsis txaus tsis yog quaj tas li xwb yom. Cov phooj ywg, nrog peb noj mov, peb noj pos quav nkais thiab peb noj taum kib na yom. Seb, cov taum nyab lawv muab nws, cov taum paj yus yuav tej daim na yom, nyab muab nws hlais kib, muab nws hlais cw na, muab nws hlais kib los yog cw los yog. Peb noj no xwb os, tag kis no ces peb tsis muaj zaub noj na, ces peb noj zaub tsuag thiab noj pos es muab npog cov ncej na yom, ntses ntses, ntxuag kua txob, yog lub tais kua txob es me me nkaus hauv no thiab. Cov phooj ywg, nrog peb noj tshais nawb. Sib ntsib dua mej, bye bye nej, kuv nrog kuv tus me Maiv Nyiaj tham tas kuv kaj siab los. Kuv bye nej, kuv nrog Maiv Nyiaj tham, nrog Maiv Nyiaj thiab, nrog Maiv Nyiaj tham tas kuv zoo siab. Yeej tsis npaum li nyob nrog yus li poj kiag. Es lam hais kom yus txhob chim xwb ho, yog kom zoo npaum nrog koj nyob ua cas. Yeej zoo tsis npaum tab sis mas yus niag xiam hoob qhab yus twb tu tsis laib ces kuj kav liam mas. Npaj npais los kuj npaj npais mas. Yog tsu tus aub no thiab ces nyuaj koj siab. Sib ntsib dua cov phooj ywg, ua tsaug nawb.